Perthynas rhwng unrhyw orsaf niwclear a diwydiant arfau. Y ffaith yn ôl yn y 60au oedd America yn mynnu bod yna cenedlaeth newydd o orsafau niwclear yn cael ei datblygu yn defnyddio uranium yn ytrach na thorium. Nath yn rhoi thorium i'r neilltu oherwydd bod o ddim yn cynnyrchu'r deunydd oedd yn angenrheidiol ar gyfer arfau. A rhywsut ni wedi byw efo'r etifeddiaeth yna beth oddi ar hynny. So mae perthynas ar diwydiant arfau yn dal yna hyd heddiw. Yn ôl ar y restr yma, masnachwyr, os dim dwywaith, fel y gwelwch chi eto mewn munud, mae yna pobl sydd yn gweld hwn yn faes ffrwythol iawn o ran buddsoddi ar gyfer y dyfodol. Mae yna llawer iawn o bres i'w ennill, colli hefyd o ran hynny, ond i'w ennill yn sicr allan o ynni niwclear. A felly mae nhw yn trio ffeindio, ddim yn y pen yma o'r byd, ond mewn llefydd eraill yn y byd, mae yna arian dychrynllyd, jyst yn disgwyl am gyfle i'w cael ei buddsoddi. Chi'n wedi darllen hwnna? Dwi wedi cadw'r iaith gwreiddiol yn enw Charles Henry, sef y gweinidog ynni, a mae yna trosiad ar y chwith yna. A lle mae'n dweud bod y deyrnas sy'n edrych yw'r lle mwyaf cyffroes yn y byd ar gyfer adeiladu niwclear newydd. A mae'n mynd ymlaen i dweud bod ni'n wynebu materion cynllunio sydd wedi bod yn broblem i'r diwydiad, dyluniad yr adweithyddion a diwygio fach na trydan fel bod y deyrnas yn lle cyffroes. So ar lefel llywodraeth y deyrnas gyfunol, mae yna cefnogaeth gwirioneddol a maen nhw'n gwthio'r agenda fel dyn ni gwybod yn iawn. Dwi wedi cadw hwn yn yr iaith gwreiddiol hefyd, oherwydd mae'n jyst yn dangos faint o syniciaeth sydd yn y byd gwleidyddol. Mae gennych chi Chris Huhn, fel pan oedd o'n llefarydd i blaid o 2007 fel wrthblaid, yn deud yn hollol glir, mae'n werth darllen bob gair yn honno. Mae'n deud, a hwn sydd fatha mwyaf berthnasol, rhan sydd wedi canlinellu. Ministers must stop the sideshow of new nuclear power stations now. Nuclear is a tried, tested and failed technology. Geiriau gwbl, di-blewyn ar dafod. Mae hwn yn diwydiant sydd wedi cael ei oes, wedi cael ei cyfle, wedi fethu. A mae rhaid i llywodraeth rhoi gorau i roi'r arian, cymorthdaliadau ac yn y blaen i mewn i'r diwydiant yma. Mae pwynt yma, dwi'n credu, yn bwysig hefyd, yn destyn ar hyn dwi'n newid deud hefyd, bod y diwydiant wedi bod yn hynod o dda o ran denu arian allan o'r dreth dafod. A mae hynny yn wir hyd heddiw wrth gwrs. Wedyn, pan doth o i'r Llywodraeth y Glymblaid, 2 blynedd a hanner yn ôl pellach, yr hindwedd oedd o fel llefarydd a Llywodraeth erbyn hyn ar ynni. Fo wrth gwrs oedd yn gweinidog yn gyfrifol am DEC, sef yr adran ynni a newid hinsawdd. Chris Huhn yn mynnu bod yr 8 gorsaf niwclear oedd ar y gweill gan y Llywodraeth yn gwbl hanfodol ac yn gwadu pob peth oedd wedi ymrwyddo iddo fo rhyw 3 mlynedd cyn hynny. Syniciaeth llwyr felly, os oedd rhywun yn eisiau weld y fath beth yn y byd gwleidyddol erioed. Carl, sorry, sut ti'n symud y meic? Symud y meic?